Nyob zoo os. Seb peb lub neej no na, peb ib tug me niam tsev no na. Yog ib tug me niam tsev ces zoo li no xwb tiag. Khwv npaum no li tiag. Muaj ib niag tub es twb yuav tiav hluas nraug tseem nyob me xub ntiag thiab na. Niag tub no na. Twb yuav tiav hluas nraug tseem nyob hauv kuv xub ntiag thiab lawm. Tsis tsim txiaj, khib khib xyuab. Ua ib tug me niam tsev nyob ces khwv npaum no li os lawm. Nej cov me hluas nkauj na, nej tsis xav khwv ces txhob yuav txiv na. Khwv npaum no los yus twb tseem tsis tau yog tus zoo thiab hos, tseem yog tus phem thiab na. Yus zoo npaum no mas, yus zoo npaum no tau muaj neeg qhuas yus thiab na, yus tseem yog tus phem thiab. Yus khwv npaum no diam na. Tus me mos pw txog, twb tsis tau zoo tsaug zog na. Meb twb tsis zoo xaws khaub ncaws li ne. Yog mas. Tus me mos pw txog. Kuv tij lub ko na. Koj pom no na. Koj pom no. Ub, qhib zim lawm. Lawv txoj kev mus yuav txiv ces zoo li no xwb tiag. Tos kuv hais tias tus neeg yus hlub tshaj plaws es yog leej twg, muaj ob tug es yus hlub tshaj plaws es yog leej twg no ces thiaj tias tus thib ib ces yog yus tus kheej, tus thib ob ces yog yus tus me txiv. Es txawm lub neej no yus khwv npaum no, khwv npaum no, txom nyem npaum li no, zoo li no xwb los yus yeej tseem ua, yus yeej tseem nyob ua yus niam yus txiv na, hlub yus tshaj plaws, tsis cia yus khwv li no li na, los yus twb tseem tsis kam nrog yus niam yus txiv nyob thiab no na. Es peb ua neeg nyob no, nej cov txiv neej yuav tsum hlub cov poj niam thiab na. Nej yuav tsum pom peb cov poj niam khwv khwv tag npaum no thiab os. Nej yuav tsum pom peb cov poj niam es khwv khwv, ua hnub ua hmo khwv li no thiab na. Cov niam pog los yuav tsum pom cov nyab khwv thiab. Es thaum twg sib cav sib ceg los niam pog yuav tsum tuaj tus me nyab tog thiab. Es tsis txhob tuaj tuaj yus tus me tub tog xwb es cov me nyab thiaj tsis chim chim siab. Es nej yuav tsum pom cov nyab khwv khwv li no thiab na. Txawm hais tias yus khwv ua vaj hauv tsev xwb los yus yeej khwv khwv kawg nkaus li na. Yus yeej khwv khwv kawg nkaus thiab yus yeej sab sab kawg nkaus li thiab hos. Ua yus poob lus me mos lus. Lub tsho no ces nws xu xwb pwg os, lub tsho no na. Kuv laij muab ntxeev rau nej saib li ne. Lub tsho no kuj xaws nyuaj kawg li thiab na. Xaws ib hnub no laib tib lub tsho no xwb na. Mas muab ntxeev kiag los rau nej saib soj. Paj ntaub nws txhav dhau na yom. Paj ntaub nws txhav dhau ces kuv xaws thiaj li nyuaj zog. Kuv tseem pom lawv cov lawv hnav na, tseem rau nplai thiab na. Kuv quaj qhuas li tias lawv keej kawg nkaus li lawv thiaj xaws laib zoo nkauj na. Kuv ces kuv twb tsis paub tias xyov laib zoo los tsis zoo li lauj. Rau qhov tias ces khaub ncaws no yog ces me nyuam ntxhais me na. Ces me nyuam ntxhais me, xaij, muab hais xaij raws xaij ces nws nyuam qhuav hnav xaij 32 xwb na yom. Xaij 32 ces lawv tseem yuav mus dai npib no, dai npib raws no. Tseem coj mus dai npib. Ces no yog lub ntsej tsho, no yog lub ntsej tsho. Ces qhov no yog qhov xwb khuam tom es ob sab npab tom no na. Ces qhov no yog qhov es xu yus lub xwb pwg tom no. Xu yus lub xwb pwg ntawm no na yom. Nws xu li no na. Tab sis no mas yog cov me nyuam ntxhais me me naiv xwb. Tus me nyuam ntxhais nyuam qhuav tiav me nyuam hluas nkauj, me nyuam ntxhais muaj 13 xyoos. Ces nyuam qhuav pib nyuam tiav me nyuam hluas nkauj nyuam nyob xwb. Ces thiaj li xav tau me me ais naiv no. Twb txog caij pub qaib pub npua thiab. Ces twb yuav mus pub qaib pub npua. Twb txog caij mus pub qaib pub npua lawm thiab ces kuv tseem yuav mus pub qaib pub npua. Mus tso zis pais. Sawv los ces mus tso zis pais. Mus tso zis los. Pais, pais. Aib pum mus twg lawm? Aib pum los ne. Yog peb poj niam no ces nyob hauv tsev ces zoo li no tiag. Ntxhov hauv li no xwb tiag, zoo li no xwb, peb cov txiv thiaj tsis, cov txiv neej no thiaj li tsis nyiam li lus hais tias mus qhov twg mas pheej tsis phim lawm. Lawv, peb cov poj niam no ces nyob hauv vaj hauv tsev ces yeej zoo li no xwb os. Tsis tu yus tus kheej li, hnav pog pog laus xwb, ua tsis haib li. Vim yog yus txoj niag kev khwv khwv koj tseem ua hauj lwm tag, koj tseem mus teej nab teej tua hnav xaiv ces kuj ncaws haib hnav tag koj mam los zaum khwv nyiaj no ces xiam yus lub sij hawm dhau na, ces thiaj li tsis tshua ua li ntawd. Ces thiaj tsis ua ces thiaj li nyob tib tug es ruam ruam no thiab, thiaj li hnav khaub ncaws zoo li no xwb os. Thiaj hnav khaub ncaws zoo li no xwb na. Peb poj niam ces yeej zoo li no xwb os. Zoo li peb poj niam ces nyob hauv vaj hauv tsev xwb ces zoo li no xwb ces peb cov txiv neej thiaj tias, yus cov txiv thiaj tias tsis phim lawv yom, ces lawv thiaj mus tham hluas nkauj. Yog txoj kev yus nyob hauv tsev yus tsis teem tua ua zoo nkauj tos yus tus txiv na yom. Tos yus ua tsis teem tua tau nyob hauv tsev tos yus tus txiv los yus khwv khwv na. Yus khwv khwv yus tsis khoom tu yus tus kheej na yom, yus pheej muab yus qhov khwv thiab yus pheej muab yus qhov nej hais tias tu me tub me nyuam coj los hais rau yus niag txiv mloog na yom, ces yus khwv khwv yus tsis khoom tu yus tus kheej na yom. Es tias cas poj nrauj poj ntsuam es cas lawv ho twb muaj me nyuam thiab tab sis cas lawv ho tseem los tu tau lawv tus kheej na yom. Es peb ua ib tug niam tsev nyob no es peb ho tsis muaj sij hawm los tu peb tus kheej yog ua li cas na. Nyuam ntxhais xwb ces kuv ua txoj hlab khi sev ntev li no xwb. Lawv pheej hais li ntawd rau yus. Thaum yus mus ua hluas nkauj mas yus muaj caij nyoog tshaj, yus muaj sij hawm tshaj yus ua ib tug niam tsev nyob no na. Yus ua ib tug niam tsev no mas nws khwv tshaj li os. Yus ua ib tug niam tsev nyob no mas nws yeej tsis yooj yim kiag na yom. Kuv pom ib qho khi des, lawv tus me Maiv Xis tus cob khoom brand ua xus tshuaj muag yog tshuaj, xus tshuaj es zoo zoo tshuaj tsw tsog hauv qhov tso na yom, pleev pleev qhov tso na. Kuv mas kuv tsis tsw tsog na ces kuv tsis khwv yuav na, kuv tsis tau yuav dua na yom, kuv tsis tau yuav yom. Tab sis qhia li ntawd rau nej paub. Es nws tus txiv na yom, kuv yeej pom kuv yeej caum caum los ntev ntev no kawg. Kuv yeej caum nws ntev ntev los no kuv yeej paub nws kawg li os. Es kuv yeej pom nws cov duab es puag thaum ub nws mob tso tso es nws tus txiv muab nws los ntaus, nws tej ntsej muag doog tag ntsuab tag na yom. Cas zoo nkaus kuv ntsia nws tus txiv zoo nkaus twb yog tsim nom kawg, cas zoo nkaus twb tsis ntxim li siab phem, tab sis cas zoo nkaus kuv pom nws muab cov duab ntawd coj los tso tso tias thaum ub nws phem zoo li cas thiab nws twb tsis zoo nkauj thiab nws zoo li cas li cas ne yom. Nws muab cov duab ntawd coj los qhia tias thaum nws los ua tau zoo, txog txij nws los ua tau zoo nkauj li ntawd thiab nws zoo li ntawd los nws yeej phaj ntau qhov los thiab nws yeej zoo li cas rau li cas no ne yom. Kuv yeej pom nws tso tso li ntawd kawg thiab kuv yeej pom nws tas li. Ces tau ob hnub no dhau los no kuv thiaj li pom nws ua ib daim khi nws quaj quaj hais tias nws tus txiv tsis hlub nws yom. Laus tas no los tseem, tus txiv tseem tham tham hluas nkauj thiab no yom. Kuv pom tau tias tej tug niam tsev ntawd na, nws twb zoo nkauj, lawv twb ua zoo nkauj, txawj txawj khwv nyiaj, khwv nyiaj pua pua lab xwb es lawv nyob tej vaj tej tsev zoo zoo, keej khwv nyiaj mus ntawd thiab ua zoo tag mus ntawd thiab. Es kuv kuj nyoog hais tias nws tus txiv ntawd na, es tseem tsis hwm nws thiab tseem muab nws ua tau li ntawd na yom, tseem ua tau li ntawd rau nws na. Kuv hais tias nws tus txiv ces ruam tiag tiag li lauj. Muaj nws kuj txawj tu nws cov me nyuam, txawj ua lag luam ib yam li nws, qhia nws tej me nyuam ua lag luam li cas rau li cas tib si na yom. Tej me nyuam txawj txawj ua lag luam ib yam nws, ho tib cov me nyuam muaj peev xwm xwb los nws tus txiv twb tseem ua tau lub siab phem rau nws thiab. Tej zaum kuv xav tias thaum nws tus txiv ua tau lub siab phem ntawd rau nws los ua yam li hais nws muab hlub nws tus txiv tshaj qhov hais tau yom. Ces ua rau nws tus txiv cia tsis ntshai nws na. Nws tus txiv cia tsis ntshai nws, nws tus txiv xav tias nws ruam tshaj plaws no yom. Ces peb poj niam no ces siab muag muag, ib tug txiv neej no, txawm koj chim mus twg los ib tug txiv neej no nws hais lo lus kiag rau koj hais tias nws hlub koj thiab nws mam hloov thiab. Qhov ntawd mas yog qhov yuam kev no na yom. No xwb ces peb poj niam ces zoo siab ces cia li tsis nco chim rau tus txiv ntawd ces yog nws tus txiv khwv tau nyiaj ntau ntau li tus me Maiv Xis ntawd ces xav tau nyiaj ntau cas los pov rhees nrov poog rau xwb. Ua yam li nws hais txawm yuav txhaum loj txhaum me li cas los cuam nyiag nram poog rau me cab ces maum poj laib ces maum poj laib tsis hais qhov twg tuaj li lawm ces rov qab los nyob li qub no ces zoo yam tsis paub hais li os. Kuv saib saib nws mas kuv yeej pab nws tu siab kawg nkaus thiab hlub nws kawg nkaus li na. Tsis tias kuv tsis hlub, kuv yeej hlub nws kawg nkaus. Peb yawg poj niam no ces xub laim ces yeej zoo li no xwb os lawv. Xub laim ces poj niam ces yeej hlub hlub txiv neej li no xwb os. Hlub tshaj li qhov hais tau. Ces txog tus kawg ces txiv neej ces muab yus tsim cuag tsim aub tsim dev xwb los yus cia li nyob niag qhov muag ntsuab xwb xiab rau ntawd xwb thiab. Ntses muag dub doov tseem yog ib tug neeg txawj khwv nyiaj npaum cas los yus cia li nyob qhov muag ntses dub doov rau lawv xwb a. Cia zoo li ntawd xwb tiag. Peb poj niam no na, lub siab muag, lub siab muag muag thiab kuv muab hais peb poj niam no siab zoo zoo, lub siab zoo zoo thiaj li tso tau txiv neej yuav txog ob peb tug poj niam es chim tag los nyob dua, chim tag los nyob dua. Lawv xyuas li os, lub neej no tsis paub hais li lawm na. Lub neej no yus khwv mus no, yus khwv los ua li cas lawm ne? Koj ntaub mas tshiab sab plaws, tshiab zoo nkauj sab plaws. Ub, lawv xaws khaub ncaws ib hnub no mob duav li os. Xaws tsis tau khaub ncaws li os lawv. Laus zus ces xaws tsis tau khaub ncaws li os. Cov tos cov poj niam es txawj txawj khwv nyiaj, lub siab cia li tawv, lub siab cia li txawj phem na yom. Tos poj niam los rau nim no poj niam ntse zuj zus los vim yog txiv neej qhia xwb. Ib tug ua tas ces ub zoo yam li lauj ne, peb yeej ntshai tus niam laus na. Siab tawv ib yam li ntawd mas ub ua tau yog sab plaws. Yus tus txiv muab yus tsuj kiag los yus muab yus tus txiv tsuj kiag thiab. No thiaj li sib phim txiv neej thiaj yuav nyoo poj niam na. Yog tsis ua no ces ub txiv neej tsis nyoo poj niam. Txiv neej mas muab plhu tshaj plaws, yog tias peb poj niam peb ua tsis tau li yam me lauj ces txiv neej ces tsuj poj niam tuag nthi. Xaws tsis tau khaub ncaws li lauj, cas zoo nkaus kiv taub tas mas li thiab. Kiv taub hau kawg li na. Yus so tsis txaus thiab xaws khaub ncaws li no ces ua rau yus kim taub hau na. No xaws tsis tau khaub ncaws li os. Lam xwb os lawm. Yus ces ntshe yuav tsaus muag rau ntawm tshuab no li os. Txoj me kev khwv no. Cas sab no los yuav plab pheej yuav noj yom. Yuav muaj lwm yam ntshe kuv yuav thov mus khwv lwm yam lauj. Kuv yuav tsis thov ua tej niag no li os. Los xawm khaub ncaws ib hnub no lawv tib lub tsho no xwb. Xawm khaub ncaws hnub no, xawm ces khaub ncaws no ib hnub no. Leej twg puas nyiam no, nyiam ces xaj kuv xaws tau rau nej na yom. Kuv tus tub sawv ces kuv mam li sim rau nej saib na. Ces khaub ncaws no me aiv no tsis haum kuv hnav li lawm. Me aiv dhau tsis haum kuv hnav. Hnav li no. Tsis haum kuv hnav na. Qhov no ntshe nws loj as. Ntshe loj ntshe yuav tau kho. Kuv hnav kiag twb tseem loj. Ntshe yuav tau kho me ntsis ntag. Ces thaum nws tuaj hnav kiag seb zoo cas, rau qhov tias tseem nyob khiab qhov no xwb. Yus nws xub ntiag no nws twb tseem dav dav na yom. Ntawm no nws xub ntiag tseem me me ais xwb na. 11 no kuv twb tsis ua 11 tawm thiab, tsis ua laib 11 tawm thiab. Ces khaub ncaws no size 20, size 32 xwb yom, size 32 xwb ces me ais kuv haum tsis haum kuv hnav. Tsis haum kuv hnav thiab os, tsuas los tau xaiv me me rau nej mloog. Tau peb hnub no khwv khwv ces tsis khoom los thaij neem rau nej saib li. Yuav txog 30 ces rau rau siab leej khaub ncaws rau lawv. Yuav hnav ua 30 ces thiaj li tsis khoom los thaij neem rau nej saib li os. Caij muaj nyoog ces mam thaij neem rau nej sawv daws tau saib na. Zoo siab thiab ua tsaug ntau. Peb mam sib ntsib dua.